Doncs bàsicament aquest llibre que acabo de publicar acaba de sortir del forn, fa aproximadament un mes que ha sortit. És la meva baixada als inferns, bàsicament. Per tant, la poesia que us porto no és que sigui precisament massa alegre. Me perdí en una baraja de preguntas en juego, en el acueducto seco de los pensamientos sin frontera, en un río sin cauce y sin mar, en la luz mortecina de un septiembre sin viñedos. Me llevo las miserias en la guardia del corazón, con ese gritar vacío que solo el respirar tempera. Me llevo el beso frío de un otoño con pañales. Me llevo mi sangre cuajada por el paso de mi vida, casi sin sentido. Quizá esperar un nuevo día no es más que un absurdo sin sentido, una esperanza disuelta en cada amanecer, un frágil principio para los que ya no saben amarse. En el oeste, el sol languidece como mis pupilas. Ya no voy a renacer de las cenizas, porque ceniza soy y en ceniza transmuté. Oh viento, no dejes de mí ni tan solo el recuerdo, pero úneme al mar. El poema que tanca el llibre el vaig escriure en el psiquiàtric de Mataró el 2006. Absolutament m'havien diagnosticat una esquizofrènia paranoide crònica i vaig tenir una visió. I aquesta visió va ser aquest poema. I es diu així. Aguardé el sol rojizo fundiéndose cálido, en el que creí mi último día en la tierra. Corría montada en cuadriga por encima de las nubes avergonzadas, hasta que paré y escupí sangre. Entonces la luna apareció como en un sueño, mas me dio pudor mirarla, tan sola, tan trasnochada que parecía de su propio esperma. Muy lentamente levanté los ojos y se me antojó manzana, pero descubrí cereza y la sorbí voluptuosamente hasta la última gota, hasta el último suspiro, y esperé, con la eternidad que aguarda un instante, su triunfo final en el cielo, las pupilas abiertas de su sexo, las laderas oscuras de su entorno, y de la nada volvió a crecer. També us haig de dir que la història ha acabat bé.